Фи махуэ фӏыуэ, хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Мэкъуауэ Кристинэщ. Кӏуэкӏуэ Юрий Къэбэрдей-Балъкъэрым и Лъэпкъ музейм тыгъэ хуищӏащ езым зэхуихьэсыжа тхыдэ сурэт коллекцэр. Республикэм и унафэщӏыр хэтащ Япэ каналым щекӏуэкӏ «Умники и умницы» викторинэ цӏэрыӏуэм. Текӏуахэр ягъэбелджыла нэужь нэтыныр езыгъэкӏуэкӏ Вяземский Юрий Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэм упщӏэ зыбжанэкӏэ зыкъыхуигъэзащ республикэм и турист комплексым зэрызиужьым, цӏыхухэм я шынагъуэншагъэр къызэрызэрагъэпэщым, щӏэныгъэм и ӏэнатӏэр зыхуэдэм теухуауэ. Гравюрэхэмрэ литографиехэмрэ ехьэлӏауи псэлъащ. Тхыдэм удихьэхрэ, коллекцэ гъэщӏэгъуэн уиӏэу зэхэсхащ. Ар куэд щӏауэ зэхуэпхьэсрэ, щӏэупщӏащ ведущэр. Дэтхэнэ зы цӏыхуми фӏэгъэщӏэгъуэну къыщӏэкӏынщ и тхыдэр, жиӏащ Кӏуэкӏуэм. Илъэс 30 хуэдиз ипэкӏэ си ныбжьэгъум тыгъэ къысхуищӏауэ щытащ 70 лӏэщӏыгъуэм и тхыдэм теухуа сурэт зыбжанэ. Абы тет лъэпкъ фащэ зыщыгъ цӏыхухэр. А гравюрэхэм сыдихьэхащ икӏи зэхуэхьэсын щӏэздзащ. Республикэм и махуэшхуэхэм языхэзым коллекцэр щагъэлъэгъуащ икӏи зы тхьэмахуэм къриубыдэу цӏыху 1000 абы еплъащ. Ар къэслъытэу мурад сщӏащ сурэтхэр лъэпкъ музейм естыну, къыхигъэщащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏым. Мы лъэхъэнэм ягъэхьэзыращ экспозицэр къызэрагъэлъэгъуэнум теухуа дэфтэрхэр. Абы къызэщӏеубыдэ 70, 70 лӏэщӏыгъуэхэм ящӏа сурэту 92. Музейм и лэжьакӏуэхэм къызэрыхагъэщымкӏэ, коллекцэр мыгувэу ягъэлъэгъуэнущ. Кӏуэкӏуэм къыщепсалъэм Вяземскэм къыхигъэщащ Къэбэрдей-Балъкъэрыр «Умники и умницы» урысейпсо зэщӏэхъеиныгъэм хыхьэмэ зэригуапэр. Республикэм щӏэныгъэмкӏэ и министерствэм къыщызэрагъэпэщащ а проектыр зыгъэзэщӏэну лэжьакӏуэ гуп. Экстремизмэмрэ терроризмэмрэ земыгъэубгъуным теухуа профилактикэ лэжьыгъэм ауэ къызэрыгуэкӏыу, фэрыщӏу убгъэдыхьэну къезэгъыркъым, щыжаӏащ парламент слушаниехэм. Ар иригъэкӏуэкӏащ законностымрэ шынагъуэншагъэр къызэгъэпэщынымкӏэ комитетым. Нэгъабэ уголовнэ жэуапым ирашэлӏащ ӏэщэкӏэ зэщӏэузэда гупым хэту къаубыда щӏалэгъуалэу 92, абыхэм ядэӏэпыкъуа пособнику 103. Хыр ягъэтӏысащ. Ауэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и прокурорым и къуэдзэ Махуэ Артур къызэрыхигъэщамкӏэ, терроризмэ унэтӏыныгъэ зиӏэ щӏэпхъаджагъэхэр къэхъункӏэ шынагъуэ щыӏэщ. Иджыри къыздэсым международнэ, федерал къэлъыхъуэныгъэм щыӏэщ цӏыху 22. ӏэщэкӏэ зэщӏэузэда гупхэм ахъшэ къаӏэрымыхьэу яхуэщӏакъым. Щӏалэгъуалэр экстремизмэм къыхуезыджэ сайтхэр яхузэхуэщӏыркъым. Зэӏущӏэм къыщыхагъэщащ районхэм щыӏэ антитеррористическэ комиссиехэм я лэжьыгъэр нэхъри щӏагъэхуэбжьэн зэрыхуейр. Псом хуэмыдэу егугъунущ щӏалэгъуалэм гъэсэныгъэ яхэлъхьэным, хабзэм тету къэгъэхъуным, абыхэм лэжьапӏэ ӏэнатӏэ къахуэгъуэтыным. Нартан, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университет, Курзал, Щхьэлыкъуэ. А маршрутхэм трагъэуващ электрокъару къимыгъэсэбэпу километр 100 щӏигъукӏэ къэзыкӏухьыф троллейбусыщӏэхэр. Къалэм дэкӏа троллейбусым и япэ пассажир хъуащ Нартан щыщ цӏыхухэр. А къуажэм щыщ куэд Налшык щолажьэ икӏи пщэдджыжь къэс гугъу йохь зэрытӏысхьэн транспорт ямыгъуэту. Иджы къуажэм троллейбусыр къыдохьэ. Пщэдджыжьым де цӏыхур тӏэкӏу гугъу ехьурэ щытащ, автобусыр щытетам, къытрагъэувэж щытетам щыгъуэ дытынчаш жаӏэурэ нобэ къыздэсым екӏуэкӏти, иджы ди нэхъыжьым унафэ зэрищӏам теухуауэ троллейбус къагъэкӏуам къуажэ дыщогуфӏыкӏ. Берычэт бесын жыдоӏэ, ар дэ нобэкӏэ ди къуажэм я лъэӏур тхуэзыгъэзэщӏар сыт хуэдэ сыт хуэдэ икӏи. Маршрутыр яубзыхуащ Налшык, Щхьэлыкъуэ, Нартан жылагъуэ администрацэхэм, транспортымкӏэ къэрал комитетым, троллейбус управлением. Щхьэлыкъуэрэ Курзалымрэ зыпызыщӏэ маршрутыр блокӏ мэкъумэш университетым. Нартан кӏуэ троллейбусым къызэщӏеубыдэ Дубки бэзэрыр, центрыр, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетыр. Троллейбусыщӏэхэр Саратов областым щащӏащ, щхьэж къэс сом 2,000,000 и уасэщ. Абыхэм я аккумуляторхэр километр 100 нэс токым пымыщӏауэ къуагъэкӏухь. Троллейбусхэм я кӏуэцӏыр къоплъ, хуабэщ икӏи ӏэхуитлъэхуитщ, цӏыху 92 щысу йохуэ. Апхуэдэу пассажирхэм ӏэмал яӏэщ кнопкэр ирапӏытӏэу водителым зыпащӏэу здыхуей остановкэм деж щикӏыну. Мыгувэу Налшык дагъэувэнущ еджакӏуэхэм папщӏэ апхуэдэ троллейбус. Налшык щекӏуэкӏащ дуней псом щыцӏэрыӏуэ актер, режиссер ӏэзэ Багъ Саид и творческэ пшыхь. Абы театрым ролу щигъэзэщӏам и бжыгъэр 100 нызэрохьэс, сыт хуэдэ образми йохьэф. Ауэ ар зэрацӏыхур киномрэ телесериалхэмрэ щигъэзэщӏа ролхэмкӏэщ. Багъ Саид Адыгейм щӏэх-щӏэхыурэ щохьэщӏэ. Зы зэман республикэм и лъэпкъ адыгэ театрым и режиссеру щытащ. Къэбэрдей-Балъкъэрым япэу къэкӏуауэ аращ. Иджыпсту абы творческэ проектхэр егъэхьэзыр, «Превратности любви и бытия» макъамэ поэтическэ постановкэр егъэув. Хъыбарыщӏэхэр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынущ. Узыншэу фыщыт. Синоптикхэм къызэратымкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм щӏыӏэу плӏы щыӏэнущ, къыщесынущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэр градусихым щынэсынущ, къыщепсэпсэуэнущ. Тырныауз щӏыӏэр тӏу щыхъунущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэр зым щынэблэгъэнущ. Прохладнэ, Май куейхэм хуабэр тӏу щыхъунущ. Апхуэдэ дыдэу щытынущ Тэрч, Лэскэн куейхэми. Къэщкъэтау поселкэм щӏыӏэр градусиплӏым щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэм и щӏыпӏэ щхьэхуэхэм щӏыӏэр зым щынэсыну хуагъэфащэ.